mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Lunes ngunyan, 9 de Marso 2026. An sa muya agiraray na pagpaabot ni na pangungumusta sa lambang miyembro kan familia. Kasabayan na paglaom na sana po yaon nakit sa marhay na okay ayaon kita gabos sa marhay na sitwasyon, lalong-lalo na tabi yung yaon dyan sa evacuation centers. Naglalaom kami na nairaos na naman ang haro sarong aldaw na kadifisilan inconveniensya. Dahil kita makalingaw ha, kadakol pa kitang mga yaon dyan na kababayan sa evacuation centers. Suffering from the inconveniences, darakan, makubagang sa diring lugar na pinag-iistaran. And we continue to pray duman sa gabos na nasa Medio Oriente, na nasasakob ka na giyera kan Israel asin US kontra sa Iran. Ipagpangadi niya to sinda, kababayan taman o bako, kapwa tayan mga tao. Sana po, may guano ning marhay na resulta man so maghapon tang pagtrabaho, pagpagal, diskarte, sakripisyo, hinguha asin iba pa. Padagos kitang manarig asin magpasalamat sa mahal na amang Diyos. Programa ng Bicol Target. Naglalaom na yaon po kamo, nagdiretso kan paghinanyog. Kasabay ng pag-imbitar na mag-iribaiba kita sukuda sagkod 5 p.m. Magiging katabang tamayormente ang Mega Force Patrol. In fact, naka-standby na si Karen. Kasabayan pa kita dyan kan sa muyang Chief Reporter Pading Jimmy. Yaon man dyan, kompadreng Alarmario. Si Pading Jomar Bien, si Joshua, si Angel, and siyempre si Karen na naka-standby na sa Manibela. Ang samuya pong piloto sa samuyang 4-wheel drive, yaon dyan si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa Master Control, nagsusupervisar both sa AM band asin sa IT, June Napolis. Sa newsroom yaon dyan, Nicole and Gloriani. Siyempre nagbumonitor asin nagsusumada kan istorya, Jen Matthew Balyaran, Gmos Barrios, and si Madam Shia Leron. Sa supervision iyan ni News Director Mardela. May broadcast man tabi kami sa internet, nahihiling sa bilog na kinaban. Sa paagi kan DCGB News Online asin DCGB Legazpi City, both Facebook and YouTube. Ang kasabay tadyan si Jerome Nico Martinez with ZJ Morante kan Cat College. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, paramdam lamang tabi kamo ha, mga paraan tabay kung iraon man tabi. Nganing mainspirar ang bilog na tropa. Ang numero ko tabi 0942-670-1195.
That's 0942-670-1195 and 096607301115. Pwede man messenger, hanapon lang ni doon sa kuyang account Pio Fernandez. Viber kung may Viber, Telegram kung may Telegram, or dyan sa comment section kan DCGB News Online. Welcome na po. Tulos kitang may report dyan sa luwas. Dahil na pagpara pinderon pa. I-connectar ta ang linya. Pasiring dyan kay Karen Nicole Ala. DZGB On the Spot Report. Engaging. Karen, Diyos marhay na hapon, what's happening? Yes, thank you so much. Good afternoon, Tabi Sir Tio. 100% ng tako ang evacuation na ginibukan Albay Veterinary Office sa mga livestock animals sa 6-kilometer danger zone. Matapos ang tulungbulan ng pagtugakan ngayon, iyan ang kinumpirma sa DCGB News Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kung saan sinabing sa 2,000 na manghayop na pinag-target maibabakan opisina. Nasa San Rigo, ang personal na ilinuwaskan opisina sa nasabing danger zone matapos ang evacuation effort na pinagginibukan mga pagsadili kaini asin kan mismong opisina. Ipinaliwanag pa ni Sir Tio ni Dr. Melia na ang San Rigo sa nang napaibakwar sa mga polling site dahil iyan sa iyo ang ipinagkatiwala kan mga pagsadili sa opisina man kan Riba. Sinabing pinainibakwar na sana sarong kan mga pamilya. Katakot kayan, matarangkilo na sa kada mga polling site kan munisipyo asin na pribadong lote ang gabos na mga pinainibakwar na hayop. Papasabing ini na atamanin ni formal kan mga pagsadirining ka sa paaginin pagpakaon ng mga feed, damo at tubig, asin pabulong sa tabang man pati kan cash forward program, pati na kan mga ahensya. Ano yan na kuan Tabi Karen, strictly yung mga beasts of burden sana dai isinabayan so ayam, so manok, ikos over? Actually, Sir Tio, iyan na ayam buda ikos. So mga pagsadiri sa tabi, Sir Tio, ang madisyon kayan, kung ipapa-evacuate ninda sa arong kan ibang pamilya sa nasa luwas sa 6-kilometer danger zone. May mga evacuation center na yan na sinabing din ang talaga actually pwede na magdara kasi mga animal tapos agad kaya yan. So, Karen, napuputol ang sa imong linya. So the wisdom is ipina-evacuate na sana ba kung forced evacuation kundi duman sa mga kung pwedeng may mapaki hurunan taday pwedeng darahon sa evacuation centers. Yes, tama tabi, Sir Tio. Isu mga manok alimbawa winaralat na sa nagayod ano? Igwa man, Sir Tio, sa mga nakatuman sa pamilya, igwa man na nasa polling site. Okay, sige. Pero kumusta ang estado kan mga kahayupan na ini? Nagtaraba naman labang? Ayos man, Sir Tio. Actually, ang magayon palang tabi, Sir Tio. Kasi ibang mga livestock animals, palitan sa mga baka, karabaw, nakakakaon man ti mga damo na kung sa inturog ini, ang iba, nagsisid pa man. Kanya-kanya sa mga commercial feeds na nakasararay para sa mga ini. Sa ito palang, Sir Tio, isasararay sa lamo na kung in kaso lumawig pa yung pagsugakan ngayon, pati ang pagiging na apektado kan mga livestock animals, sige. Di nagkakauning damo awot so duot so natural na pagkaon nino nako nagyuyup-yup ning damo. Plus yung supplemental feeding pa. Ay di ayos may mga injection pa yan eh. Yes, Sir Tio. Ano daw kung kuan napot mo si Dr. Pancho kung igwaning nagsabay pareho ka nakaaging evakuasyon kan mga kahayupan ka ito during 2023 eruption nahali sa international na grupo yung parang World Wildlife Fund WWF yata yun o kung ano igong mga daining kitang bareta paano dai kitang nanunutisan igwaning mga hali sa international na grupo ano
Dahil ako sa yung idea ka, dahil man kita anak kong information siya. Taka ito, may kunyan, may nagkondigdi sa mga animal advocates. So sa UN nga ni dito pakihapot daw ki Dr. Pancho if ever tabi. Plus, iyan na kwan, iyan na igilid tango na iyan na evacuation kan mga hayop. Iyan na laog kan Albay Parks and Wildlife, may mga concerns na ipigapaawat sa to. Bako na daang malinig, medyo namamarong da sa ibang mga hayop daw. Inda ko kuna no, sa bagay, bakong iguaning budget na 20 million na pang rehab. Actually, Sir Tio, ang natatandaan ko sa committee hearing, 50 million pa di Sir Tio. For 2 years iyan magiging valid, 50 million sa sunod na taon. Ngunyan atang taon iyan, 50 million naman sa sunod na taon. Subales ang 2 milyones. Yes, Sir Tio. Oho, ikaw na igwa na kitang nako ang mga feedback na bako na magayon. So, kunyan da dyan, so parang lagun, kunyan, lapok na. Yes, actually, Sir Tio, ang pinakawaring pag ako kaman sa hunyan basa na, sinabi ni Dr. Nelga na piga-refer nila ngayon sa provincial engineering. Ang ngayon, maayos naman nga iyan. Sa iyo talaga actually, Sir Tio, sa mga ipa-priority ipatalagyan, sa mga lagun, sa mga nagkararaot na tulungan, durante kan sa pag-budget 1. Iyo, ina ko sa nagari an informasyon patabi maray yan na iguana ning iguana ning plano o ongoing na paperworks kan rehabilitasyon sa engineering. Yes, Sir Tio. According kay Dr. Nanda, ongoing na tabi, Sir Tio. Priority na nuna nila engineer pagkaw kung ano ang dapat mo na mainutong. Gamit to 50 million, ngunyan na taon, ka phase by phase pa lang tabi iyan, Sir Tio. Iyo gari nag-decline na nga ni, so mga nagpapasyar dyan. Gari nag-decline na, ipaki-confirm mo na tabi kay Doc Pancho pa iyan. Diit na, ito kang boom yan, busloads ang minapasiriring dyan, lalo na pag weekends. Pakikontabi kung maka-tiyempo ka naman kay Doc Pancho. Ano yung status? Nag-decline ba yung arrivals dyan kan mga nagpapasyar or ano ang sistema with the ining upcoming na rehabilitation? Talagang igong mga nag-deteriorate na daang lugares dyan, portion. Yes, tama, Sir Tio. Okay. Sige, tabi, Angel. Yes, i-confirm ka yan kaya Dr. Franz Pulambo na nagmamanihar mo niyan kaya na Albay Park Wildlife. Iyo, tabi, Karen. Sige. Yan ang report sa Tio, Karen Ala. Salamat, Karen, sa istorya. Hali dyan sa luwas. GB. Baka taod-taod we try after kan report ni Angel apudan to si Engineer Dante baka available DZGB on the spot report. Engaging. in relasyon dyan sa report ni Karen. Aramon tana kay Angel. Saya man na dagdag na istorya, Angel, marhay na hapon, please go ahead na. Yes, pagkahapon na sa iyo, pagkahapon sa mga pangantabay sa mga dugang tapang pareta, wara sa listahan sa mga feedback monitor kana Philippine Drug Enforcement Agency Albay ang sarong lalaki na residente kan Purok 1 kan Barangay Cruzada, Legazpi City nga dakop sertiyo kan mga otoridad sa sarong pantalan sa nasyon asin nasa bati sa iyang posisyon anto ko mas o menos 800 kilos min marijuana. Ini ang kasimbagan ni Pidea Albay, Provincial Officer, Intelligence Agent Noe Brigel, matapos itong naging operasyon kan Pidea sa Manila International Container Port sa Tondo, Manila, kung sa kantidad na 212 million pesos sa piyo na marijuana ang nakasaray sa mga stores na nasa bata sa ikinasang interdiction operation. Sinabi sa Brigel o sinabi ni Brigel na posibleng bako sa nasa probinsya kan Albay Sarpillo ang destinasyon ka nasabing illegal na droga dahil sa dakulang volume sa ini kung kaya posibleng may iba pang parte kan nasyon na kapagsakan sa ini. Alagad kinumpirmar man ni Brigel na may nagbabalo man na maglaog at magpapabakal ng mga marijuana digdi sa probinsya kan Albay. Alagad ang dominante da Sarpillo na ipapabakal digdi iyuan Shabu. Dahilan kay ni doble effort no yan ang Pidea Albay sa pagkundukta man ng surveillance sa mga ibang parte kan sa lalo na itong 5 lugar
na konsideradong hotspot kay bahanaan Binubatan, Pulangi, Ligaw, Legacy, asin Tabaco. Lalo pa mayor na nagiging parabakal da serpiyo ng illegal droga ng mga low-income earners na dahil naman da sa peer pressure o itong influence. Naputol katabi Angel, itong portion kang report na Angel na iklarar ta kung wara sa listahan da ito sa order of battle, ano daw ang gustong sabihin kayan? Igon mga baguhan nangon yan na naglalaog sa industriya kan illegal na droga. Mahapot ta daw yan ki PD Brigel kan PIDEA sa mga maabot na daw. Hello? Angel, tama ito sunadangog ko na sunadakop na yan. Ako. Daiman sa listahan, kumbaga daiman sa order of battle kan PIDEA. Wala po, Sir Pio. So gustong sabihin may mga bagong personas mo niya na posibleng naglalaog na sa industriya ng kan illegal na droga, mga baguhan ini. Posible, Sir Pio, sabi ni PD Noe Brigel, ito nga yung personang ito, pati nga kami nakigsi. Saka na nasabat dito, Sir Pio, ang consignee, ini mismong residente ka na si alias Manalo, ka na Purok Uno kan Barangay Cruzada. And upon checking niya duman sa listahan ni nga katiga pairarong sa surveillance, wala ito, Sir Pio, sa pangaran. So itong pero itong person ng consignee yaon in actual possession ka itong so marijuana. Bako yan basta-basta 200 million yan mahigit. 912 million. Na masarong billion Opo. Matindi dako. Pero ang makangalas ang nadakop nindang persona is not in the order of battle, kumbaga bakong high value target. Opo. Sige. Kaya yan man, Sir Pio, ang tigisusugta and sa aga, mas malilinawan ini dahilan ta. Makakauruntaman si Provincial Director Noe Brigel, manungod ng siya na sitwasyon. And yung sitwasyon man, Sir Pio, ang reaksyon niya man, ngunyan na halos wala to unaan mga nagkakadarakpos na mga personang nai-injal to sa pagpabakal as in paggamit manin illegal na droga dito po sa probinsya kan Albay. Roger. Dagdag na bareta, hali sa luwas, in Romustaza, DCHB News. Salamat Angel sa istorya hali dyan sa luwas. This is something else ang kantidad na nadakop duman na droga, marijuana to be exact, is halos sarong bilyon de pesos sa sarong persona na daiman sa order of battle. So anong gustong sabihin ka ini? Igwananin mga personang baguhan na minalaog dyan, nag-expand na ang coverage o ang network kan mga nasa illegal na droga. Taday, kumbaga, imagine tabi June, araw kay ito kadakulang kantidad, halos salong bilyon na kantidad nin marijuana, pero so nagdadarang persona in possession, wara sa order of battle. What happened? Baka nakuan lang ito, o I don't know, o baka napasipara kan kunyan kan PIDEA maka takunaro kang kadakulang kantidad andara mo na volume ning marijuana, you will expect na may tag-possession kaan is in the order of battle kan PIDEA, high value targetan because of the amount mahiling mo sa amount halos sarong bilyon. Tapos so nadakupan walang ka kumbaga daig ka dukit-dukit dahil what does it mean tabi sa gatibad makahuruntakan si Director Brigel kan Philippine Drug Enforcement Agency. Si kumpadreng Alarmario pading Diyos marhay na hapon man tabi, please go ahead. Salamat tabi paday plano naman i-activate giraray kan City Government of Legazpi ang bantay dagat. Susog sa informasyon sa alkalde kay Mayor Siam Ismail asin ang City Agriculture's Office nagkaigwa na sindanin mga training seminar kan mga tuminalikod na aldaw sa mga bantay dagat volunteers kasabay ang ibang barangay official sa mga costales na lugar digdi sa Legazpi para pag-adalan ang mga pwede nindang gibuon
oras na may mahiling na mga illegal na aktibidades sa kadagatan kan Legazpi. Pinasabot sa inda ang mga nakapalaman sa eksistidong ordinansa o ang fishery code kan lokal na gobyerno maging ang lay sa national level na pwedeng maadaptar digdi sa lokalidad oras na may mahiling na mga illegal na aktibidades digdi sa kadagatan. Dahil kung matatandaan kan mga tuminalikod na taon o bulan digdi sa Legazpi pamoso ang burumbahanin sira sa royan sa illegal alagad ngonya nariparong bihira naman initabi pade. Pero pigatubudan na igwapan nin mga illegal na aktibidad siring sa pagagamit nin pigapod na cyanide asin itong mga asarawat pandagat na bako tugma sa standard o sa Iyo. mga pirinong net Yan. na saro yan sa pinagbabawal. Plus iba pa na mga nakakaapektar maray sa mga saraditma na parasira. Ini ang tatawang kidoon na maadalan kaining mga law enforcers sa dagat, ining bantay dagat lalo na tangani na masabutan ninda yan asin kung ano sa indang magiging papel sa pagtatabang sa gobyerno lokal na malimitarana ang mga illegal na aktibidades digdi sa Costales area kan Legazpi City. Igo nga ni baga dyan kumpadre nga sa Boulevard itong sa Coastal Resource Management Bureau yata ito na may mga speedboats. Mga barka Ito, batangan sumidbid ko dyan eh. Oo, very active bagay ito kan panahon. Iyo. Pero kung natatandaan ko, panahon pa ito ni former Governor Al Bichara. Pero ngunyan nawara ito, biglang nagkalma. And kaya nga ni, ngunyan, digdi sa Legazpi, Iyo. ayan ang saro sa pigbubuhay giraray ka government sa pagimangkan na City Agriculture's Office tangani ma-reactivate giraray na mabantayan talaga ang sa tuyang mga Costales area. Very good. Yang pa diyan informasyon live digdi sa Southern Park and Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Al sa istorya ali dyan sa syudad nin Legazpi. Mga istorya ali dyan sa satuyang palibot. Mentras tanto, sandali, naghang yung ating computer set. Diretso na kita kan istorya sa luwas. Bago kita mag-time check si Pading Jimmy, i-reconnect natin. Tamang-tama, nag-shutdown mamuna kita kan satuyang unit digdi. Yan, okay na ang linya ni Pading Jimmy. Chief Jim Compadre, go ahead na. Good afternoon. Yes, salamat pa di na mamalisyan digdi sa 3rd District nagiging sunod-sunod ang kasunin mga kasulo sa mga hararayong barangay, kadaklan mga biktima light materials. Matatandaan ka nakaging simana sa Sidyo Balinsayawan, Barangay Makabugos, Libuntolo, na mga magkataraning-taning na mga light materials na mga harong, Yan. tapos naging abo, tabi pa di. Natumpos. Nagkaturumpos na respondihan mang kutana kan mga bumbero kundi palibas sa harayo Iyo. an tinampo bago pa dahil ka makaparikas pa bago pa man talaga accessible na maray sa mga lunadan. O ito inabutan man turumpos na padi. Fire out na. Ang pasalamat sa nataday kinalugadan dahil buhay na nagbuwis. Yes. Ngunyan, pigtarabang-tabangan, lokal na gobyerno, siniba pa ng mga nag-donar, sinda nakikiristar sa mga oras na ni sa mga kapamilya. Rak man, ano? Miguel. Oho. Kaso hapon, sarong-harong na naman tumpos Nako. sa Tula-Tula Grande sa siyudad kan Ligaw. Ligaw. Ngunya naman tabi pa di, Oho. napagaraman niya to, sa barangay Badian, Coastal Barangay kan Uwas, talkom ista, light material man. Nako, what's happening? Ano? Iyan oo, dahil niya to na para ko sining pinag-iimbestigaran Oo. kan na mga nasa Bureau of Fire Protection pero an iba digdi so kaso hapon initial na information very faulty wiring. Faulty electrical wiring. So the rest dahil maintindihan
sa kunata basta na sa nagrarabaraba ang mga karong na nabanggit tabi bading. May kunya pati may communality, mga light materials and duman sa mga kanang lugar, suoko ng lugar ano. So ko na yung Badian sus Marioso. ma-responde man talaga tumpos O na. yung pag-abot naman talagang baka man sa kung pag fire out na. Wala na. Fire, wala na. Or kahirap Kaya may mo. mga suggestion nga ni Tabi Pare na itong mga nasa coastal barangays, ararayo na, maresponde hali padigdi sa sentro. Talagang dahil na, piga hagad kan mga nakakahuro niya itong mga opisyal, mga residentes nin barangay na magbugtak man luman nin separadong departamento kaya unit na nin na fire truck purposely para sa araw kay ni na mga sitwasyon. Pwede man parang substation ano. O halimbawa naman sa Pantaw. Strategically located ano. Oho. Ita sa Pantaw dai mananggad baga kitang Bureau of Fire na hiling duman. Dahil pa man dumaan pa di. So, solamente police buda hospital ano. O hospital pagkatapos gari may maritime PNP Maritime. Aha. Yan, oho. Pero pag pasiring ka na duman from Pantaw, pasiring kang Uwas, coastal na mga barangay, wala dyan, Wara makaka-responde. talaga. So talagang pang mga kataraning sana, balde-balde. Balde. So ingat-ingat lang ano tabi. O, yun, eh. Sige. Yung, Fire panahon prevention pati month yun, mo yan, fire compadre. prevention month. Oo. Tiyempo pati fire prevention month. Nako. Oho. Sige. Yan tabi pa rin sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Jimmy. Pading Jim. Ingat-ingat ano, huwag maglalaro ng apoy. DZGB Yun ha, sinasabi ko sa iyo. on the spot report. Kung maglalaro ng apoy, magdala ng fire extinguisher. Ha? Oras Pilipinas 4:33. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ayun o, si Dan na lang payatod dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with
Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po! Ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. DZGB On the Spot Report. I-ready natin ang linya ni Joshua para sa dagdag niya man na informasyon halin dyan sa luwas. Maray na hapon kay amigong King Reynaldo dyan sa Bangerwan kan sur na mga barangay kan Legazpi. Okay na, nakakonektar na ang linya kay Joshua. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Travis Serpillo. Good afternoon sa mga paraan tabay. So dagdag niya tong bareta, wala pa Serpillo nin problema sa presyo kan panira. Sa maloto, pwedeng magka-diferensya. Nanotisyaran na salit na paglangkaw Serpillo sa presyo kan bagas. Ngunya na simana, kumpara ka nakaagi man na simana. Iyo ba nagad Joshua? Disdi pa dahi pasugyera, nagpaparalangkaw na daw iyan, ha? Makangalas taran ni bagas yan, ha? Yung commercial rice. Go ahead with your report, sige. Iyan Serpillo particular na sa public market Serpillo kan munisipyo kan Daraga Albay kung sa'y nanotisyaran nga nila salit paglangkaw sa presyo kan bagas susog sa resulta kan price monitoring kan opisina ni Sir Temis Lobete o kaya ang Daraga Public Market Administrator's Office. Sa nakaaging simana Serpillo, pinakabaratong bagas itong regular milled local rice ni Serpillo. Pinakabarato is igwapa nin
45 hanggang 49 pesos. So kaya pa man yan na sabuon, ano? Kan nakaaging simana. Pero ining simanang initabi Serpillo as of March 9, pinakabarato na Serpillo 52 pesos, 55 pesos. Dahil namin nababa, wenta na, kwenta na. Naku, sus Maria. Correct. Kaya so far, sa ngunyan susub sa assessment ni Sir Temis Lobete, bagas pa man sa natabi Serpillo na nagkaigwa ni na paghiro sa presyo sa laog ka na merkado publiko sa munisipyo kan Daraga. Ano da so possible causes kung nagbutwa na dyan over? Kaya na unang bitan na Serpillo sa salamenteng pinaggigibo, iyo ang price monitoring. Pero sa kausa, kaya pa Serpillo, kaya informasyon na Public Market Office sa munisipyo na Daraga Albay. Pero ining regular milled rice, ibig sabihin, so local rice lang tabi ini Serpillo, digdi sa tuya. Itong sa mga premium rice, halos din man Serpillo naghiroan na presyo. Ayan. Nasa 60 pesos tabi Serpillo na pinakang barato. And sa pinakamahal man, minaabot sa 64 pesos. Pero ang talagang nanutisira na naglangkaw ang presyo, itong local o kaya regular meal. Sa sira, sabi Serpillo, at sinipapang mga produkto panira, dahil man Serpillo kinahiling na paghiro sa presyo. Ehemplo, ang tilapia nasa 160 hanggang 200 pesos ang presyo. Kanakaaging simana, iyo man ngunya na aldaw. Ang bangus nasa 220 hanggang 240. Sabi Serpillo ang presyo. Ang galunggong 200 hanggang 260 pesos. So far, sa produkto agricultural Serpillo, sa panira, okay pa man, solamente bagas, ang medyo paluhay-luhay, na medyo nag-itaas tabi Serpillo ang panresyo. So yan tabi Serpillo, ang resulta, kan weekly na price monitoring kan opisina ni Sir Temis Lobete sa munisipyo kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa storya hali man yan sa imong AOR sa Daraga. DZGB On the Spot Report. O yan na we have to balance yung sa tuya tabi na kuan na sitwasyon ta kasuba gubaga tabi na pagkaaga duman sa programa ni VP Henry. May na-entrevista na taga Bicol University na igwang dalubhasa eksperto sa ekonomiya gabos ining mga efekto kan gyera igwa siya dumanin mga tips so pagkansa na nanggad na tanganing masustineran ta ining sitwasyon including ining so pagralangkawan kam presyo sa mga maabot na daw. The very essence is back to basics. Kung ano lang sukaipuhanan. Pagkaon, yon bulong. Then plete sa edukasyon, yun lang. And we have to balance naman, ang sabi kan gobyerno, kasubago kan DTI, nakahurunta si Director Dindo Nabol. In fact, kan ito, kargado ng informasyon so intervista ta kay kunyan, kay Director Dindo Nabol, kargado ng informasyon so ibinuhi niyang pahayag. First, day mag-panic buying. Taday mag-panic buying, sufficiente ang supply kan mga produkto, dawa maglangkaw, igwaning supply na mag-aabot, taday manaputol ang produksyon, budaan pagtransportar kan mga produkto. Malangkaw ta malangkaw, ta igwaning production cost because of the price increase kan gasolina, crudo, kerosene. Pero, if we zero in digdi sa Bicol, sa inventaryo kan DTI, no need to panic buying because madurar paning sagkod sa sarong bulan mahigit ang stocks kan mga yaon dyan na prime as in essential commodities na nakawaga sa mga merkado publiko. Pati naman sa mga
groceries. 1 month pa, more or less. So no reason na magsurusuan dyan sa kunyan sa ining mga tiyandahan. And saro pa duman sa pinagpaliwanag ni Director Nabol, daining rason na sa aga magpalangkaw naman ng presyo ang mga groseriya ta iyan na stocks nga ninyan was there before ining abnormal na sitwasyon kan presyo kan produkto kan petrolyo nag-aparisir. So gustong sabihin na bakal iyan duman pa sa dating presyo. So there's no reason na patungan yan ng panibagong presyo. No, yan po ang mga rason na estabi duman sa pakipaghuro niya to kadakol pa ito and saro pa nangapudan na so DTI na mag-convene na ang mga local price coordinating councils. Inda ko nagbutwa ini sa DCGB News Online, mga kwan ini, mga bareta ini, mga lahod na bareta yan ha. Sa pahayag ni Director Dindo Nabol, kaipuhan ng mag-aktibar ang mga local price monitoring councils sa paagikan LGUs to monitor within their grounds. Gusto sabihin sa idang jurisdiction, ang hiruan, kampamaresyuan asin supply kan mga produkto. Tayan, so sa gasolina baga, ang gasolina kasabayan duman sa jurisdiction kang local price coordinating council, igwaning poder ang lokal na gobyerno to question and igwasin ng police power. Na iyan tabangan pati kan departamento kan enerhiya manungod yan sa mga gasolina, tabay mga gasolina. Hanadig di baga sa to, salbay na nagsararado na data, day na ng stocks. Yan so mga bareta pa na nagluwas sa interview niya to kay Director Dindo Nabol sa DCGB News Online. I don't know, ang nahiling ko pa lang, so duman sa panic buying. Pero yung so sa gasolina, which is vital, day pa. Pero yan po ang sinabi ni kunya ni Director Dindo Nabol. Manungod yan sa Local Price Coordinating Council. So, iyan na paglangkaw kang presyo kan mga bagas, inda, pighapot ko nga ni kay kunyan, kay Diyos kung ano surason kan mga paratyenda. Pero, several weeks ago, 2 or 3 weeks ago, may namomonitor na kita na talagang nagmamahal subagas. Ining so mga locally produced yata yan Yan, so regular milled rice. So, day pa man gayon din connect mananggad di sa sitwasyon tangon yan manungod sa ekonomiya kan kinaban dahilan sa giyarang ini sa medyo oriente. So, yan po tabi, we have to balance. Na-trigger lang ining discussion ta duman sa report ni Joshua, pinag-informaran talang sa publiko tanganing masabutan in maray. There's no need na magsurusuan yan sa mga merkado, sa mga saudan, sa mga grocery. Day, supply is there. Day manakat so production. Pareho. Itong so sa COVID, may problema talaga ka ito. Na-apektaran so production kan mga prime commodities nalimitaran po so hiro kan tawo. Na-apektaran ka ito so production kan mga prime commodities diit so naglalaog sa mga faktorya, so nagigibuning sabon, nagmamanufacture ning gatas, nagmamanufacture kan mga manlain-lain, shampoo, bulong, sachet, nasa sachet na mga shampoo, gabos. Kaya may reason ka ito na baka magkaubusan. Durante kan COVID, Pero ngunyan, iba, diretso ang produksyon, medyo malangkaw sana por dahil sa efekto kan oil price increase. Yan. Kaya no need to panic buying. Bako, sasaparon ta. Bako man sa na Pilipinas po ang minasaparkan. Bilog na kinaban po tabi. May report si Compadreng Jomar Duman sa 1st District. DZGB On the Spot Report. Engaging. Compadreng Jomar, marhay na hapon tabi. Go ahead na. Salamat pa rin Pio sa dagdag na bareta magkakanigusa na tawan nin pagmidbi dokumentasyon ang mga persona na nakakagibon nin mga karahayan sa pagsunod kan sa indang trabaho para magsirbing inspirasyon sa mga pagiriba. Ini ang laog kan mensahe
ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, ang Chief of Police kan Tabaco, kasabay kan paggaw-gaw niya kan komendasyon sa duwang Police Tabaco na nakatiklo kan duwang shoplifter kan Yan. nakalis na si Mana Oho. sa sarong grocery store di sa syudad kan Tabaco. Kaso bagong aga kaya, pagkatapos kan flag raising ceremony, inapudan sa itaas, dumambaga sa Oro Stage Yan. pag flag raising ceremony Oho. ni Mayor Ray Bragay, si Police Lieutenant Colonel Bibat, Iyo. kasabay si Police Staff Sergeant Michael Broso, asin Patrolman Anthony Bornilla. Yan. Tangali na sabay na igaw-gaw kan officer kan Chief of Police buda ni Mayor ang komendasyon na ipigtaw kan Tabaco liderato kan Tabaco PNP di sa duwa. Yes. So ang laman kang komendasyon yung pag-umawa sin na apresyar kan Maray Nagibo dahilan ta kanakalis na Webes habang nasa pag-foot patrol ang duwang ini Yan. si Police Staff Sergeant Broso asin Patrolman Bornilla nakadaog sindaning komosyon ribok-ribok sa tubangan kaining ano baga subagong grocery na daiki mga empleyado daiki pampatos. So, oy save. Yan. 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 Digdi sa barangay Tagas, tumasaw save. So, bahala ka magpatos kang buhay mo. Ito pa lang kaya, may duwang Tagaligaspe na lalaki, 19 anyos, sobra 30 anyos na susaro. Oho. Nagparapang hakbot ki grocery. Iyo. Pagkatapos, imbis na umagi duman sa cashier, o duman sa laogan luminuwas. Diretso paluwas sa duwa. Binukod kay ning susarong empleyado. Yan. So Kaha. Sukaha. Binukod din eh. Sabay suriyaw. Sablit na. Nanang kanduan dalagan sa duwa. Puro kudan. Gubo-gubo. Yan. Wala. Rimate. Magayon tadai pang tulak sa duwa. Manipison pang tulak. Kanduang pulis. Kanduang pulis. Matapang pa. Dahil pa ito makikihurong pumundo ka na tapagal na ako. Dahil laban kong laban. Fit na fit. Islimon sa duwa. Good. Habang nakaharayo. Partida. Nakabalat pa yan ba kung ang uniform kang pulis? Gari balat? Nakabalat. Ege. Kung nagkataon na nag-foot patrol, siguro mga ano naman, mga so haralang kawunan ranggo. So gagawan na, so tagasan na. Hindi kun gising gundos kaan. Makikihon. Masurinder, bako man sususpect. Masurinder sa magbukod. Makikihon pumundo ka ng lintian. Kapagal na ako. Nila tamatubog sa ko. Tasubog sa ko. Balik na rigdi. Sala kang badilong na sa Ay, nagasige. Fit na fit pa sa duwa kaya na naka-eskapar. Yeah. So, apwera kaya itong komendasyon, may nasiirip kaming may paipit. Paukip! Su alkalde? Bako? Huna ko sa alkalde. Dahil ko alam kung sa alkalde. Basta, pagkaugawa kang so, kung plake, may puti na sobre kasabay. Kung si irarom kan plake. Pagpa-picture, nakaibabaw sa sobre, sabi ni, sa likod mo sa magpainin. May paukip pala. Sige. So, sa Chief of Police, taro ining pagpahiling, ehemplo kan dedigasyon kay ni mga pulis niya para makortar sa krimen, magresponde pag may nangangaipo at firming pagiging alerto. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Congratulations dyan sa mga PNP na yan na natauanin reconocimiento. Pero with recognition or not, it's just performance of duty that matters. Tatanems and June. Nadakop so shoplifter taso mga nagbukod mga akiunong pampulis dai panin mga burak-burak sa abaga o kumpirang kurit so dai pa nagkukutong ay hindi pa
Sa mga kanyang pa, ang laban pa kong laban. Pero kung sa mga medyo kuan na, haloy-haloy na, dahil na, makikihuro na sa nito. Pumundo ka na noy, tapagal na ako. Anong warning shot? Ay nako, pwede na kita June, tabi. Yan, may go signal na sa tuyang technical department sa pangarang kang bilog na fuerza. Thank you so much kan sa inyong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. June na police out, tatanems flora in. Ako po, si Pio Fernandez. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target